alongsi kehang mati, ilitum jasemet ke PGR, VGR longle nangpinai pu ke dim alongsi kehang ke. Halaso dim along kehang along Jorhat along longle nangpinai pu memorandum nangpidunoi. Guwahati along nangpinai pu pudunoi. Ha konane Silchar along nangpinai pu pudunoi. Ha konane Jorhat along nangpinai pu pudunoi. Tame Karbi Anglong alongle ke lata ke Inglo aso aphansi panongchot. Inglo aso aphansi panongchot, laso alam nai Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta chinine so. Jongsi chinine pulote alanglitum arpu along dobe denoi. Alanglitum abang pulo. Keche kebi aso atum aphan itum song korap itum reng-angjang kachesong ahut, reng-angjang chesongdet pen song korap itum abang pulo, o keche kebi aso amen ingthanai pu itum chesonglo. Halaso ateng pen ilitum a-bill selamlo, itum ke council pen ke itum ke lo-etlo ke. Council pen klem oi pu atoi pi-etlo ke pu. Halaso nangthaksi Article 163 dokok apotsi itum ke ninghang ateng pen klem longle. Halaso klem longle apotsi pini arni ana chunchedetlo pusi alangtum ningjelo. Ning isi ke klem un-e apotsi klem longle, lasi Council of Minister advice atengsi hala chingvaidet apotsi Governor longleji, Governor longledet apotsi ahokpet abangke Council aron selam un-e ta abangsi ahokpet nangpekji pu. Lasi itum ke pulo kente, ilitum ke aron paselam nangji, aron pachok nangji pu aphansi itum ke representative sa ahem aripo klem pinoi, rat apharman nangklem pinoi, rat apharman nangsarlang pinoi, rat apharman nangkejoi nangman pinoi, longri phela isi Karbi Anglong ke thengtut thenglong ason nujokpi ason manoi pu aphansi itum ketoilo kente alanglitum aphan. Laso nangthaksi ilitum ke bar, mane aphan nang lepar barpi dunoi pu ma, barpi kedo hem tame ingni damlun pu chokche che-CM nai ke ilitum. Halaso nangsi, ha state along lo-etlo ma, hala state along lo-etlo ke, ma state along lo-etlo ma pini selam jat pune selam oi pu ke alangtum political pressure pinoi. Politically chesongnoi, klemnoi, aphrang ASDC ahut keklem kedam ason, EM, CM atum ta abang kachesong, jail kethap, dharna kedo ke pusi kai la jengtoilo ke. Halaso ateng klemnoi, jongsi klem ahe, rat aphan si arjap haihe, amethang longle phelang kachinamji aphan, property aphan, hem rit kachelai aphansi alanglitum jongsi arpu kangni chot pulote alang dode danoi tangte alanglitum. Arpu along dode danoi. Kedoji atum dolang, keklemji aning kehang do, nanglitum aphan longri chejornoi pule pule. Laso nangthaksi non dak kedamtang Taralangso along vanglo. Taralangso along itum dak president labangso amurmu abang kevangji pu alam ahut ta dak ke Karbi Anglong along delegates do-an atum ta inut ta chetong longle. Chetong dunji pu tame inut ta chetong longle pusi vangpoi phit na bang jok chetong longle pu. Sitame bang ka ilitum athe ahem tikup bang do chot atumsi bang memorandum pidun long chingkidun longlo. Ilitum ke chetongdunji Karbi hemprek pi-un-e ke pu, hemprek pi-un pi-un-e pu tame central pen kevang alangli inut government a-representative alangli. Karbi akhei akesung alam ke chethan long ke ilitum, Karbi akhei kopi kesung ba alam itum chethan long, chingki long, chingvai long, ta chingki mara chingki longle, chetong mara chetong longle pu vangpoi phit pu sitame. Pini arni itum hemprek kehang pu ke helo pikam lo, hemprek nangpi nangji pon ta pini ke ningje bang ave tanglo council kachari atum. 2011 pen 2014 BJP government vanglo pen pini arni hemprek nangpi nangji, halaso pen hemprek nangpipo pu ajoinesi pini Karbi Anglong thura thurpak si pahailo BJP aphan. Tame halaso abang ta pini arni abang ke Karbi Anglong along jongsi lang nang pulo tangte ningkan kep krep phono nangpeng tanglo ta pini arni an hemprek nangpi nangji pu ta pini nang alangtum lamchak nangpidet aphi puvoiphit tame alanglitum pini arni laso lamchak abang ke Karbi akhei abang ke langrop berrop si pini abang ke rong asar ajakong nangpave tanglo, longle phelang ajakong pave tanglo, pini ke bisar kidar mek langlo, no langlo, penchok lang tar Karbi Anglong along ke rong asar atum ajakong do ta pini arni abang ke rong asar atum ajakong pave nangpo pu bilang abang state along ke parai lo tanglo. Asitin along tin along ta pini arni ke lapulo tame ilitum Karbi atum ke kachejong lok lang non ta. Lasi ilitum kachesorsa ret nai pu alam ta ave, kachejong ret nai pu ta ave, kachepinrem ret nai pule non nang jasemet pet klemji pule nangli ta Karbi, neli ta Karbi, Karbi akesung kopima hala chepajok hala si itum jasemet kenangpo. Laso apotsi pini dak ARO office, circle office thenglo pola kachesong nangkok abang ta kaprek than kali. Council kachari atum jongsi pini thirklong puson ARO office along kedo ARO atum mondol SK atum ta alangtum longle abang parliament parlo keche kebe abang tangka maha kabat heber pini klemkle jep tame council along kachari atum. Council kachari Amarsing Tisso ke hai alangli inut Land and Revenue Department alangli inut ke hai portfolio kedo abang pulo tame alangli pini labangso along cherai kom matate. Karbi alongle pudang le achiklo chiklo party ma Medipada ke mana ba parok alongle pudang le phone call isi bana abang klempedetji. Therak meme alam. Jongsi la-an alangtum akhei adat aphan klem chot pulo tangte, alangtum rat aphan chongthui ke na lapen pini arni abang ke neli ladak lamsi ke ningje kangtung neli ahok. Rat tadi asong along neli chepaok elang sami BJP pu political party angkur pen ma harek glor nai Karbi Anglong along. Angkur aphelong mate harek glor nai alangtum Karbi akhei inglong aso pini arni ke chorkli det chophe do Karbi atum pulo tangte jasemet pet athir ke chorkli det chophe do pini ke Karbi atum aphan ta inglong aso aphan. Arnisi arni nangle to seta arkli longle pon ke nangle elo. Arnisi ason ke jongsi komane abang pu jongsi ok chodet pulo tangte. Hala ok chodet pen alangliphan ningkan 10 jail dengji pu, halaso arni mane vo sangkar cholang abang tahai do mane. Ko mane abur matha abang tahai mane, peng arkli abang tahai mane, sining recho arnam karkli abang tahai mane, bang sisi arkli, peng arkli abang so suri si kachelang dokok tahai mane. Mane tikup chetang tahai abang ke mane donri karkli abang tahai do tahai mane. Ta halaso arni abang ke Karbi atum pini isi arkli longle pulo. Bang ha keche kebe atum abang status along ta Karbi Anglong ahem ari popo pachekrong abang Tuliram Ronghang kehai atum aphan, MP kehai atum aphan, EM kehai atum aphan ta anuttin mane akeng si kekok railo apot. Alanglitum aphan ta pini arni ke alangtum Karbi aso vek chorkli chophejo vek aso ta alanglitum ta tovar angbong vang pen Ram Mandir inauguration a flex ot tangsi alangtum isi arkli ok cholongle pu alanglitum tovar angbong dun tanglo ke. Nahok pen nangkekok raisilo. Lasi ladak SK Mondol atum to, ARO atum to, jongsi kevangjilang arni ta komane keche kebe aso aphan lapen non kipitang an apatta abang cancel thu nangji pu abang. Kipitang an komane jongsi a backdoor pen mane tangka maha pen jongsi ketokok pen tang longle kipi jongsi chonghudet pulote alanglitum aphan ta halaso patta abang cancel thu nangji lapen kevangjilang apor ta jongsi, kevangjilang apor ta jongsi komane abang pu jongsi patta kipi kachonghu dokok tangka maha pen pulotangte Karbi ahir mona pholok na. Karbi ahir mona pholok na. Laso Karbi ahir ke laso Karbi akhei jongsi nangvir chok pulote itum ke neli arni vang aphong tini ke itum ke chiklo longpi chiklo longso longle kedam thek kali. Itum Karbi akhei ke bang pirthe dang ke non lang nang pulote bang ke pirthe kedo sele chibang ha kaprek ha March chibang dam. Ha chiklo long bang damlo tame Karbi atum ke nana Karbi Anglong ta chechar chelang. La-an kapapira khai lang. Ta hala dak ludep lumdep pu akhai ma itum ke la-an lo kesung, la-an lo itum katora Karbi atum kesung thu-ong. Nangli komane song dia jongsi rong rup damlo pen la avo thatpi a ok thatpi a pohor bak di. Suri inut bak nangrapji mane inut bak nangpajok mane pusitame. Kedamtang an atum ta bang do kachongthui achobai asonsi theklonglo, kedamtang an atum ta council kachari atum ta lapu theklong, lasi pini jasemet pet labangso Nunia pu community atum lapu anang deng kedam longlok ladak abang ke, laso memorandum abang ke pachi withdraw nangji, lapen ningkan 20 ladak dotik Karbi Anglong along ningkan 445 pusitame labangso a memorandum kipi abang monon phit lapuson akemang abang avedet nangji, ladak ahokpet abang PGR, VGR alongle nangkiphri ke lake aron re, lapen halaso along abang ke kamathadet abang ke lake isi kemesen alam kali, anuttin abangphutin ta kacheroktok ne kenangsot. Lapen anpar abang ta ilitum non abang ke rong rup ilitum Karbi atum ke ahokpet lo pulote kaita horok pen chepatherong. Tangka asapso pichom pen chepatherong. Ahokpet abang ke ilitum aphan nangkachongthui nangkachobai pen chenglok hala dak kacheroktok pen kelangdunji hala pusi itum mathathe. Laso apotsi ilitum non jongsi lang nang pulotangte angkangpi Karbi Anglong ke nahok apirthe ta ilitum ke chiripi asonsi nangmantanglo. Chiripi asonsi angkur nangchesakbom nangchekombom, angkur nangchesakbom pu Bokajan pen Amreng pen pu Meghalaya pen nahok ta border area an ke nahok ta lapusi athir avebom tanglo bang ajum halaso chiripi ason ke chiri along arlong along ta rong vangdet, bor thumpet nang ta rong vangdet, chorpet nang ta rong vangdet, mele kai ta rong vangdet. Halaso apotsi pini ladak bang ko chongke beta hai Karbi Anglong angkangpi anuttin abangphutin abang itum chingki thetan te poro kapensi keklem kedam chesorsa nangli neli, nangli dhorom neli dhorom, nangli party neli party pu chipin pen Karbi lapen Karbi alongri aphan Serang along kapaman verji aphan abang ke ilitum anuttin abangphu ta ilitum jongsi ahokpet jongsi khei chepajok pu anuttin akavri bi anuttin abangphu ta klengdun klengsarpo ri anuttin abangphu tame ilitum labangso along abang ke non cheter ami son mansi ilitum chesong nangji. Cheter ase ami son mansi itum chesongsi halaso chiripi aphan itum pathi nangji, angkur aphelong pavang un-epin aphan klem nangji. Lason adaksi, pini jasemet pet ilitum kadokave dak on same cherai dai pen itum lamthe karju pen ilitum kachethan long, kachimum long, bidi ke dopiklo klem aphan same ahokpet abang lo itum kaparja pen kachesong pejo pen non angdeng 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 keklem pon apor nanglitanglo. Halasonsi, pini ladak same ketherak ni alam tema, ilitum non dak lang pen sarlang are chesong are sarlang are chesong are chonghoi pu itum sarlang che to komat ke non nangkang ne gun choi lok po ke non. Keche kebe atum non komat atumsi memorandum kipi ma Chauhan atum Rajput atum halaso Nunia pu community atum halaso nangkang ne choi lok po. Kopilo nangkang ne choi ke ilitum aphan. Ilitum aphan nangkang ne choi abang ke Phurpa ke-un itum ajoine pen bang nangchesong nangkok tame council atum ke thang nangkok pusi bang cheparo kapo ke. Ilitum alamthe arni arni si pen dak Youth Front atum pen KSA atum pen ala ASDC Youth Front pen KSA atum pen ilitum chelangsi arni si chesonglo. ASDC Youth Front pen KSA atum chelang pen alangtum memorandum pilo tame halaso memorandum kipi along pini arni anta alangtum klem ahe. Lapen lamthe nangchepaklang ahe. Pawan Kumar Rai ke inut council along kachari anghoi along kedodun representative lo. Tame hala dak abang ta alangtum hangde pen chupoi he. MLA atum do, Hala MLA atum abang, itum ta alangtum aphan ta an ahem aripo pachekrongsi itum state along toilo abangke. Assam along harsun konat pen kevang abang si arju thurong. Harsun ador ko-anlo pu arju thurong. Harsun ke ra production ko-anlo Assam along pusi arju thurong. Therak ni alam mati. Isi det kekim ahem along. Isi det kekim aron kaselam kachari kacholon pen chengdok sonsuri alam kachingvai di assembly ahem arlo si harsun ko-anlo Assam along production ke-en lapen katherak ni Karbi akhei nangpisi dolang. Tame halason atum si pahai mati ilitum ta. Halason rungthuji, halason atum pathethuji ilitum. Lasi, kachepakeng nai, kachethan nai, kachesong nai, angdeng angdeng, ivi tong punang pone, emekri tong punang pone, kelak tong kelak pone, konat kosong deng lo le tame, itum chiprin chai pen kengkam chedor pen chesongse klemkle pulo tangte, ilitum ke pini ke, amuka arong phar karjulang jongsi penap penap dik ana itum lason ningkan keping kor ta chesongse pulo ta, neli men ta Litsong Rongphar pone, Litsong Das pu chetok thurong tino neli ta. Kaphere meme alam laso alam. Ilitum lang nang pulo tangte lasi, non jasemet paper abangke itum, pini athepi kachesong kopima kachesongpi alam itum chiniklo tema. Lapen anuttin pini dak kedo-an atum ta ingthur nangpo, chesong nangpo. Hemprek kavedet ajoine si pini itum arkum ta arkum nanglo. Halaso hemprek kavedet ajoine si itum pini arni konglong ta konglong nanglo. Halaso hemprek kavedet ajoine si itum chiru ta chiru nanglo. Halaso hemprek kavedet ajoine si pini itum achiklo achiklo kachipatu nangkekat nang bang nangkether nangkehap epran nangkarmuji pu anangdeng anang nanglitanglo. Laso apotsi jasemet pet athepi ilitum nong kenangji pulo tangte hemprek jongsi dothip, hemprek jongsi che-otthiplo pulo tangte pini longle phelang lam kita avedeji, pini chari chalon ajakong along ta itum boi thai avedeji, sonsuri ta halaksi athepi abangke lason vet. Lasi sonsuri alam le do pusitame athepi abang kachesong kangthur pen, rat det kacheto, rat det kachingki, rat det kachethan lapen rat det kachimum pen apoi ani pen armung pen keklem pen mahal helo apot. Lasi kelang bilang apor abang chesong bom nang, chesong bom nang, lapen dak pini circle office along kami officer anuttin akar bitum halo abang nangtum cherak tok pini dak Dongkamukam abang kedo doi ke tahai. Tame nanglitum dak Dongkamukam kedo atum hadak kopli lang dak. Pini hala kopli lang pini hadak ke Clear charju thek Karbi do kai chiningje ak chipu ak chidong klok ko ben lang si charju thekji. Lasi jasemet pet chethan bom nang chimum bom chetong ma pini dak bang phokep phikep dak bahai dai kelang kelang apor bang isi armung pen jung klem thuna puthot angdeng angdeng chesong pona. Lasi kadokave aphan sami ilitum kachesong akardom pajir pen lapen cherok tok pen lam pherang karjun apot lapen bidi sore chethan chimum pen long apot neli ahin pen ning sami thiklo lapen nanglitum do-an aphan sami ning kangsam puthot kachesong kardom pajir thiklo, kardom don nanglitum.